Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 4. Ja, wir sind da mit dem Niko Bellic gerade kurz vor dem Roman, seinem Carport da. Und er hat uns angerufen gehabt, wir sollen mal vorbeikommen, er wird uns jemanden vorstellen. Und ja, mal schauen, wer das ist. Let's go! We'll just get there. Damn these people. Hey, Roman. Cui è stereotipo? Brucey, have you met my cousin, Niko? This is Brucey. We met online. Oh, loveme.net? Ha! No. Ha. In a dark corner, doing dark deeds. We're both players, my friend. Players. VIP. For real. Classy, but also sexy. That's how I like my women. I work at it, so they should too, right? Yeah, What is he talking about? Brucey's a dreamer. He understands my vision. Oh, so he's an idiot. Hey! Screw you. Listen, man, you should try going online. Ugh, I know how to go on the line. I just haven't done it here. Of course. Technophobe, Luddite. We gotta get you online. It's a world of opportunities. Such as? All kinds of things. Yesterday, I was online and I discovered a blog about women who don't like to shave. That's pretty important. Listen, I promised Brucey I'd go out with him. Can you go out and get it sorted? Okay. Go to Twat and register on one of the PCs there. A pretty girl is expecting you. I'm bored of not being able to email your cousin, and the family keeps sending me news for you. Brucey! Yeah! Stop exercising. Okay. Let's put some bitches to the sword. VIP style, come on! He's a cool guy. Rovno do mnogo. Da dobijem preko interneta. Misliš da sam lud? Ja, stimmt, das gibt's ja auch noch da, das Internet-Café. Aber das ist schon cool gemacht, da kannst du wirklich so NPCs kennenlernen und so, mit denen auch noch etwas so anfangen, glaube ich. Und da machen wir doch jetzt einmal schnell. Wir gehen mal dort ins Internet-Café. Checken das mal ab. Wow. Mega slippery da, Mann. So. What's going on now? Ups, sorry. Ich eigentlich keine Waffe wollen ziehen. Hey there. My name's Niko. My cousin, he told me to come here. Roman, he called me about you. He's so funny. I set you up on that computer already. It's easy. Just follow the instructions on there, okay? Okay. So. Da hat es ja früher wirklich noch so gegeben, so Dinger da, so Computer-Dingens, wie sagt man dem, so, ja, wo man hat einfach können so an mehreren Computern einfach im Web surfen. Das war ja recht erfolgreich gewesen früher. So, iFind kennen wir ja noch von, oder kennen wir auch von GTA 5. Das ist genau gleich dort. So, von da kann man E-Mails verschicken, von zur Webseite zu scrollen, klicken, check, okay. Okay. So. Das Konto wurde aktiviert. Die Musik, die da im Hintergrund noch läuft, ey, what the fuck. Autos kann man, glaub ich, auch kaufen, oder nicht? Ja, Autos könntest du auch kaufen. Oder sogar anrufen für die Autos. Ist schon noch geil gemacht. Okay, ja, wir gehen jetzt aber noch, wir tun uns mal da schnell kurz ein bisschen etwas rumsurfen da. Weil es lustig ist, auch da stehen nämlich so Berichte drin von Sachen, die wir gemacht haben, dass sie irgendwie jemanden umgebracht haben oder so. Dann steht das meistens auch da innen. Weasel News. Nichts als ein erbärmlicher Nieselregen heute. Kein Grund zur Sorge. Wenn es Zeit wird, sich zu sorgen, erfahren Sie es von Weasel News zuerst. Da ist alles Scheiß drin. Und ich finde eben das Internet, was sie da dazu mal gemacht haben, viel geiler als dazu mal. Da kannst du aber Leute auch kennenlernen. Das ist so witzig gemacht. Da kannst du Typen kennenlernen. Ich glaube, den da kann man sogar kennenlernen. Den kann man treffen auch. Ein paar sagen dann aber auch, also, ja, sie haben gar kein Interesse, weil sie sind eigentlich gar nicht, ja, Undercover Lover. Ich weiss, ein paar ich kannst treffen. Ah, ich weiß nicht mehr welche. Ich glaube, die da sogar. Einfach mal anschreiben, ausgehen. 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 Die nehmen wir auch noch da. Ausgehen. Tinder von 2008, Alter. So, okay, gut, ja, dann gehen wir da mal raus. Ist genau so. Logout. Verlasse das Internetcafé. Genau, Internetcafé haben sie geheißen, die Teile, stimmt. Das hat es wirklich früher noch aufgegeben, aber ich glaube, heutzutage gibt es das nicht mehr. Oder auch nicht mehr bei uns in der Region. So. Okay, dann haben wir das auch schon erledigt, die Mission. Also ist eigentlich mega kleine, einfach informelle, Alter, ich kann nicht mehr reden. Informelle Mission gewesen. I have set up the email account. I am now online in Liberty City, Roman. Excellent, cousin. Did you meet the girl who works there? Nice better titties of her, no? Later on. Ah, der Roman ist so ein Versager, echt. Ich kann es nicht anders sagen. Das ist so schlimm. So, wir gehen zum Faustin und machen bei dem wieder die nächste Mission. Mal schauen, was uns jetzt so dort erwartet. Alter, das Fahren ist da. Der Fahren ist katastrophal in diesem Game. Das ist wirklich schlimm. Da oben war einfach ein Militärflüger gewesen. Ah, oh, oh. Wieso rutscht das Zeug so? Little Jacob. Sorry, man. I can't do that just now. No problem, man. Hit me up when you're free. Ja, sorry, Mann. Tut mir leid. So, wir machen jetzt einfach die nächste Mission, das ist wichtiger. Hello. Hello. Is Mikhail home? No, he's out. Okay. Should I wait outside? No, come in. Oh, thank you. You're welcome. Sit down. Thank you. You want some tea? Sure. Mikhail doesn't let me use this anymore. Says it makes us look like barbarians, uncivilized, like immigrants. Oh, yeah? I know what you're thinking. It is a bit funny coming from him. He did not used to be like this. When we were young, at home, he was beautiful. He was happy. He made me happy. But then something changed years ago. I never quite knew what it was. So many years I wondered what it was or what was wrong with me, that I did not see it in him. Or I changed him. Life is complicated. I never thought I'd live like this. No? When the war came, I did bad things. And after the war, I thought nothing of doing bad things. I killed people, smuggled people, sold people. And you don't worry about your soul? After you walk into a village and you see 50 children, all sitting neatly in a row against the church wall, each with their throats cut and their hands chopped off, you realize that the creature that could do this doesn't have a soul. God is very complicated. You mustn't give up hope. Well, I don't know about that. Привет, Лена. Привет, Ма. What is that? I tell you one thing and you ignore me! You stupid bitch! Niko Bellic, baby. Good to see you. Hey, you too. What did you want? I want you to teach people to listen to me. You want him to get us the money. Fuck the money. Mikhail, please calm down. We're already in a lot of trouble. I don't know if I can smooth things over with Petrovic. Fuck him and fuck you. Who are you, my daddy? Get the fuck out of my house. Mikhail! Get out! So, what do you want? This prig who owes me money owns a garage in Chase Point. I want you to pick up a truck and take it to him. Call me when you get to the truck. It's in Schottler on Montauk Avenue. Go. Get out of here. Okay, irgendwie kommt das nicht mehr gut raus langsam mit dem Typ. Der macht sich selber richtig kaputt. Aber ja, also wir gehen jetzt mal das Geld auftreiben. Jetzt dort mit unserem komischen Töff her, wo irgendwie gefühlt um jede Kurve driftet, wie weiss ich was. Ich glaube, irgendwie die Entwickler haben einfach zu Tokyo Drift geschaut. Das ist ja nicht normal, wie der Töff slidet um die Kurve. Oh! Scheiße, ich muss rüber! Immerhin, der Niko geht nicht so schnell vom Töff runter. Das finde ich schon mal gut. Wow! So. Hey, ho, let's go. Woo. Okay, da ist der Laster, den müssen wir den nehmen. Und da müssen wir wahrscheinlich irgendwie so das hure Auto, in den Autoladen rein donnern, so wie ich es mitbekommen habe. Mr. Faustin, I have the truck. Drive it over to the garage on the corner of Guantanamo and Windmill. Park up inside. Sure. What am I delivering? When it's inside, trigger the explosive. Should blow up good. Maybe you be careful on the drive over. It's pretty volatile stuff. Explosive? What the fuck? Explosive, what the fuck? Okay, ja, dann machen wir das einmal. Also vorsichtig fahren zu dieser Garage. Und dann nachher in die Luft jagen. Hä? Tönt, ja, vernünftig. Und jetzt müssen wir sicher wieder auf die andere Insel fahren, dort hinten. Das ist auch sicher mal wieder die Kurve. Du, du. In 1 mile, turn left. Einfach keinen Klapp verursachen da. So. Gut, dann müssen wir da wieder vordrängeln. Okay, alles klar. Wir müssen also doch ein bisschen vorsichtiger fahren. Ah, zum Glück da schon mal ein Auto. Ah, das ist schon wieder 5 Dollar, Mann. Fahr! Das ist schon lange da, wo wartest du? Schönes Wetter, oder was? So, weiter geht's. So, also in einer Meile müssen wir ja links irgendwo abbiegen, hat ja unser Navi noch vorher einmal gesagt. I'm nervous enough about driving a truck full of explosives around the city for Mikhail Faustin. He's out of control. Anyway, I'm sorry, but if I get drunk with you and then drive this thing, I'll definitely blow myself up. I'll catch you later, cousin. Der Roman, Alter, immer läutet er dann an, wenn wir irgendeinen Scheiß machen. Alter. My car! Not again. Ah, voilà. I wanna make you a star, baby. Ich muss vorsichtig fahren. Hey, get over here, now. Es blinkt schon schneller. Turn right. Turn right. Okay, der Truck in der Garage. You have arrived. Hä? Ich bin ja da. Das ist schon immer der gleiche Typ. Wow! Oh, das Auto dort. Holy shit. Verdammte Explosion, ey. Verschwinde aus dem Gebiet. Schnell weg da! Glaubst du, jetzt haben wir es geschafft, oder? Explosion at a garage on Chase Point. Possible terrorist act. Be careful. Be careful, okay. Gut, dann haben wir die Mission eben bestanden und ja, da würde ich mal sagen, weiss es auch einmal, Leute am Faustin an. I've blown the place up, but don't pull that shit on me again. Maybe I don't want to drive around while sitting on an atom bomb. I thought you were the ice cold killer. I thought nothing scares you, man. Pussy. Hasn't anyone got any balls? You and Dimitri, you'd be nothing without me. Nothing. This is how you treat me? Okay. Gut, also ich würde mal sagen, das war's mit dieser Folge von GTA 4. Wenn es gefallen hat, würde ich natürlich immer eine Bewertung freuen, sowie auch wenn ihr ein Abo noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und dann sehen wir uns im nächsten Part wieder. Bis dann, sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.